Nagaland Chief Minister's Office Kohima te anjan jui ulaishe. Inverter battery te short circuit hua jui laga karan shak kuri ase. Khas saman aru manu jokhom hua laga khobor eku pa nai. Nagaland Chief Minister's Office, Civil Secretariat Kohima te jui ulaishe Friday phujor. Jui tu phujor 7 baji phale ulaishe koi kena jankari paishe. Nagaland TV crew pra jui ula jaga te jankari lobole jao homoi jani paishe. Jui tu inverter battery te short circuit hua pra ulaishe koi kena shak kuri ase. Huda hudi kura homoi etu bi jani paishe, jui tu office laga joka te ulaishe. Aru khas saman bia hua laga khobor eku jankari pa nai. Nagaland TV crew pra jui ula jaga te khusibole koshish kura homoi security khan pra jaruri office documents ase koi kena mana kurishe. Nagaland TV crew yate tate pra kunba nuksa hasil kuri kena janta ke dekhai ase. Chief Minister's laga office, etu Civil Secretariat te thakia toh, etu opor te ase, yate video journalist ke bi ba dikhai dibo. Etu jaga toh hoise koile toh, julishe koi kene ami khan khobor pa karne yate ahi kene ase. Ami khan huda hudi kura homoi te CMO office laga sources kunba para ami khan ke koise, etu tai la naam khan toh mention nokuribole koise, hoile bi tai para koise ki etu jui toh hoise koile toh short circuit olaise koise, inverter ekta chutu ekta para etu battery room te thakia laga ase koise. Eku bi saman khan eman bishi toh destroy hua nai koa ase, important documents khan toh eku bi destroy hua nai, eku julia nai, ena koine ami khan janibo parise. Khobor pa hisab, etu bar Chief Minister's Office te jui ula toh second time ase. Janta pra janibo mon thaka toh kinika eman dangor office te jui ulaishe. Etu hadsa toh savdhan nathaka pra hoishe na, jui laga piche te alag kahani ase. Kile security khan toh hadsa opor jankari lobole media khan ke ijazat mana kurishe. Nagaland Legislative Assembly laga bishi jaruri sessions jai thaka homoi enika hadsa ula pra janta laga mon te sawal uthi ase aru jawab bisari ase. Etia ami khan dikhibo pari ase yate workers khan ahine kam khan kuri ase. Etia toh saman khan bishi ula toh hatai luise. Etia niche te saise koile toh yate maika khan te bi dali lui kena ase, juli lua la saman khan. Eku important khan toh julia nai koine ami khan khobor paise. Jui toh bujai dishe thik samay te. Hoile bi jui ula laga hadsa opor thik jawab nadia tak janta khan sawal uthai thakibo. Uttar Pradesh matha laga office te enika hadsa hua pra Pradesh sorkar laga savdhan opor sawal uthi ase. Jankari lobole reporter Muatamchen Bongen aru video journalist Kevilile Metha, National Desk, Nagaland TV.